أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum warahmatullahi. Mufis Arkani aziya dase onorar muúntu hoi ekkán hotá loi házir óiyi. Foila cúrur mazé hoiyum de dase hás gorí zibá añárar mastor Muhibbullah sáb damot borkatuhum. Tarík óilde 29 tarík, 9 mac, 2025. Toi mastor Muhibbullah sáb ola dase alem ulama ókkole, mastor ókkole abas tuille de dahá zar. Hás gorí dase beci beci cúkuriya, híba koumolla ham goijjé, alhamdulillah. Summa alhamdulillah, koumolla beci behétor bála gorí rasta gorí gil, nizor decor mazé zaibolla buli ar, añárar decor mazé abbar wafes zaibolla buli ar beci cúndor ham goijjé, Allar hañsé beci beci cúkuriya. Te dase híba dase cóhid ói giyói, te Allaye híbare cóhidor doroja nosib gorouk, bekkúne dua goríyum. Te hás gorí dase arekkán hotá hoiyum de híyanor fúañti fúañti zibá añárar Háfez Ataullah sáb, Amir Muhtaram Abu Ammar Jununi hafizahullah, híballa yó zin alem ulama ókkol, zin mastor ókkol, onora mastor Muhibbullah sáb olla zine video tuillo, zibá Háfez Ataullah sáb asé, híba yó koumolla ham goródde, decolla ham goródde, maa boinindor izzotor basaibólla buli ar ham goijjíl de, Arkanor mazé mosjid madarasa ókkol zin furai di félai, bondo gorí félai, híinore abbar azadi gorí ar kúla bela gorí ar Arkanor mazé mosjid madarasa ókkol kúli faribólla buli ar ham goijjíl de, onora fottek zone zano. Te hás gorí onora hók gore, hók hotá híyan dase muúntu sámne ttu tuli dóriba buli añára acá gorír. Zine mastor Muhibbullah sáb olla abas tulor, alem ókkol ar mastor ókkol, onorar beci beci cúkuriya. Zibá añárar uggwá mozlum lidar asé, híballa yó onora abas tuliba buli acá gorír. Allar hañsé beci beci dua mastor Muhibbullah sáb olla. Ar dase añárar uggwá mozlum lidar zibá ehón Bangladecor ziyolor mazé asé, bekkúne onora, añára bekkúne incállah dua goríyum híballa yó. Zoldi zoldi Allaye híbare ziyolottú hálas gorí de fán. Te hás gorí dase ar ekkán hotá hoiyum de Bangladecor mazé dase zin Mog bagir gucthí ókkol asé, Mog bagir zat ókkol asé, híine dase Mog bagire zaga diyé de, héndilla Mog bagir thiyaram ókkol, beca beci átiyar samana ókkol, te dase Bangladecor mazé zin fahari elaka asé, híinor mazé dase garai ittu de, lukai ittu de, héndilla kessú samana dase Bangladecor sorkar, fulic edde BGB senabahini miliyare sek gorí, sek gorí ar tuwai tuwai ar híinor gáñthi ókkol dóra háiye. Te dase híinor gáñthi ókkol dóttu mazé dóri félaiye, zin Bangladecor Mog bagi ókkol asé, zin Arkanor Mog bagi liyare juwain óiya, híine dase beca beci hortal ókkol goródde dahá zar. Híine ahátokke zin Bangladecor senabahini asé, zin BTR ókkol asé, híinor uore hamla salaiye, híinor uore matá façi diyé de onora fottek zone deikkó de óibo. Hás gorí dase añára Arkanor mazé zin mozlum boni ar accílam, híin dase ehón Bangladecor mazé refuji boni así. Te hás gorí dase añára ehóno mozlum, onora faro de óile incállah Bangladecor mazé híyan añárar dec no, añárar ekkán sahara diyé de dec. Te híyanor mazé añárar bodnam no fán gorí, añárar zedún añárar musolman ókkol así, Arkanor mozlum musolman, híine bodnam no fán gorí solibólla cesta gorim incállah, summa incállah. Te hás gorí dase Bangladecor Hefazot Islamor abas, Bangladecor hókkani ulama ekram ókkole hoiyé de ki hén óile, zin fahari elakar mazé nam diyare, Sakma nam diyare, te bade zin Marma nam diyare asé, Mog ókkol nam diyare asé, híine dase ze Bangladecor zobinot táile hítarattú Bangali buli hoiyare forisoy diya foribó, hítarattú fahari buli hoiyare, adibasi buli hoiyare hono forisoy nai. Hítara zodi sóiyi sóiyi Bangladecita óile, sóiyi zodi Bangladecita óiye de óile, hítarattú Bangladecor manúic buli hoi forisoy diya foribó. Hítara hono halotor mazé adibasi, fahari buli hoiyare forisoy di no faribó, hén hoiyare Bangladecor midiyar torfóttu no zanaiye, ulama ekramor torfóttu no zanaiye, hás gorí hoi de fúna giyé. Te hás gorí dase Arkanor mazé ehón dase añárar mujahid freedom fighter báin liyare dase zin Mog bagi, zin ducmon ókkol asé Rohingya musolmanor, híin liyare dase beca beci fight ókkolor, alhamdulillah, híinor mazé dase ARSA báin ziter. Hás gorí dase aijja dase 29 tarík, 9 mac, 2025, Tamiyanor mazé yó dase lorai cúru ór, Arkanor mazé lorai soler, alhamdulillah, añí dase contact gorí ar fuañijja aijja tún fúinni, te dase onorar duar arz goijjé, fottek zone Arkanor musolman zin asé, onora bekkúne faro de óile Arkanor mazé mujahid zin goille, ARSA mujahid freedom fighter híinolla dua goríba. Ar dase zedún oinno party ókkol Arkanor mazé goille, ar ARSA zedún RSO, Islami Mahaz, ARU, ar oinno party ókkol yó héndilla goille de fúna zar, hás gorí dase báin diyó, añárar maa boinindor bodola loiba buli acá gorí añára ettefak óiyare, bái bái boniyare, ar mosjid madrasa ókkol furai di félaiye de híinor abbar wafes cúndor gorí ar baniyare abbar mosjid madrasa ókkolor mazé bekkúne fottek somajor manúic madrasa fori faribán cesta goríyum incállah. Te hás gorí dase onora fottek party zodi maa boinindor bodola loibolla lamot de óile zendilla ARSA gorer héndilla, te dase añárattú Arkanor mazé zaite beci deri no laibo, incállah zoldi zoldi Arkanot zai faijjum. Te hás gorí dase Arkanor mazé zin maa boinindor bodola loibolla kucíc gorer de báin asé, híinor dase añára fottek báindottún, fottek musolman Arkanor báindottún modot gora foribó. foribó taráre. Te incállah fottíek zone dua goríyum, hás gorí de asé añárar mujahid, mozlum lidar híballa fottíek zone dua goríyum, híbar gaa sehétot aram táke fán, híba de asé ocustó, te de asé onora faro dóile dua aros goijjé, onora fottíek zone dua goríba buli acá gorír musolman hásiyote. Te de asé arekkán de asé kissú kissú cúñço cúñço ar dóilla juwan báiyain de asé dóilla bolla decót zaibolla buli hér mabaf ókkol niyalé mujahidor baza di diyaré, uggúa mujahid gurupor nam bodnam goríyaré de asé bidec zaibolla rasta ókkol gorédde héndilla dahá zar. Allar waste mor báiyain híyan no goijjó. Toi tuáñra de asé héndilla goríyaré bidec zaiba ari, kintu Allattún basi no faribá, Allar dórattú hári no faribá. Uggúa maincóre, uggúa partire de asé nahók banai diyaré, tuñí zate bidec zaibolla sór, ar uggúa partire gom banaiyaré. Tuáñttú gom no lage dóile bái, nizor mazé táko, honíkore zodi bálai gorí no faro dóile burai no goijjó. Toi hás gorí de asé añí acá goríyum, incállah fottíek Rohingya báiyain añára ettefak boni añára tákiyum. Fottíek zone bái bái boni táki dóile incállah, añárattú munafiki zargói dóile, tabbegara gorí zargói dóile, añára Arkanor mazé zai faijjum. Joldi joldi ar de asé zin ulama ekram ókkol, mastor ókkol, Arkanolla buli añára ham gorór, onora demak diyaré, elóm diyaré, jani dili muhábbot gorí ar Arkanore ham gorór de asé bekkúnore cúkuriya adai gorír, hás gorí Allah tuáñrar sehétor mazé aramot rakók, tuáñrar háyatore barai douk. Te de asé zin mujahid báiyain asé, híinolla fottíek zone dua goríba, Allah ya ki tarare kamiyabi gorór, ar samne aró kamiyabi goríbolla dua goríba. Añí Mufis Arkani, rahmatullah dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.